amakhulu alo ibandla athandaze wona phezulu egameni lenkosi othi umthandazo okhona umsindise nokuba ubethe wenza izono uzixole futhi waxolelela nani iziphoso ukuze nithandazisane ngoba isikhungo esi selungisa sinamandla siyeyisa uEliya abantwana bakaThixo wayenoluvo olunjengolwethu sinoluvo bazalwana ngokukholwa uba izinto ezingenzekiyo ebantwini apha kuThixo ziyenzeka nokuba sithandaza abantwana bakaThixo asithi abantwana bakaThixo zihlobo zami xa kukho into ehlayo sithi thina uThixo bengekho sekuthiwa kufiwe uThixo ukhona sekuthiwa kuyagulwa uThixo ukhona sekulanjiwe esiswini uThixo ukhona kunjalo manje bayibonga inkosi ngoba ingxaki abantwana bakaThixo siyayazi uba lendlu abantwana bakaThixo le bantu baThixo isemhlabeni le ingulomzimba isazawuchithwa nobungane bhongo ngayo isazawuchithwa ngumhlaba lo kuthiwa ke ngoku indlu yenu yasemhlabeni bayithe yachithwa nine sakhiwo nasemazulwini xa kuphuma lo moya xa kuphuma umuntu ngoba lento ingumuntu ngumphefumulo makuphuma umuntu uyaphi kweyandlu isemazulwini lingenziwanga ngazandla le bantwana bakaThixo umuntu bazalwane azawugwetywa xa efika kuloo ndlu agwetywe ngokwemisebenzi yakhe ayibonga inkosi yayisazochithwa le ndlu bazalwane kuthiwa thina sinesakhiwo esisemazulwini lento abantu baThixo noba ungayodla le nyama le ayibongi tu hayi ayibongi le kodwa kukho umuntu wangaphakathi elithi ilizwi kaThixo nokuba lo muntu wenu wangaphandle uyonakala kodwa lo ungaphakathi uyahlaziyeka imihlanga emihle uyahlaziyeka uyabona ke lo ungaphandle xa isonakala uyambona batheni uyonakala lona umzimba lo ngaphandle uyawubona kodwa lungaphakathi yazani lungaphakathi nawo xa sonakele ubonakala apha kulungaphandle lo ngaphakathi xa onakele ngoba ukonakala kwalungaphakathi zezi mandithi bazalwane bethu into eyona lo ngaphakathi sisono siyabulela sizokubona sikubonjeni okay le ngoku yonakele khoba Thixo into yakho ilibasile nje mama ithi igugu bengala uvile ufuna ugude igugu yebo Nkosi ibe sisazi bakona okusalayo njengoba engafuna ukuguquka noba ngakhula ide indevu zibe mbini inwele zibe mbini apha kuye ndithi bazalwane yena lo muntu akadlanga bomu kodwa ufekade ufekade belethu ukufa akadlanga bomu noba zingade zibeqola zibe bovu zibe mbini enye ibe mhlophe omnye libe mnyama akadlanga bomu ngoba umuntu odla ubomu udla ebukhwephi ngokukholwa mawungakholwa ukwetyiwe kodwa lukholwayo unobomu obungunaphakathi ake ziphi ekugwetyweni uphuma phi ebufeni ungena phi ebomini ngoku ngulowo muntu bazalwane bethu anethamsanqa kodwa ubangabe umuntu uzilibazisile akafuni ukuthi bazalwane ndithi kuselithuba kuselithuba umuntu azama zizame noba uyeva into yoba bekusemandi kona ukudlala bekusemandi ngoba umane ubala iminyaka ule unyaka uzayo ndizawukhe ndiyeke nonyaka uzayo ndiyayeka hayibo hayi bayibonga inkosi amen leni into abantu bathi bayobhenktshelile yebo akubhenkshelwa njengasecaweni apho kuthiwa ngoku siyobhenkshelisa umfundisi ubani ngoba mdala akwenziwa njalo apha indlu kaThixo le
Mayibonge inkosi. Hlalani kakuhle bantu amakhosi. Nimoyi kuThixo. Nihlale kakuhle namakhosi kaZwini. Nabantwana nibathande. Abantwana bangakhuli behlukumezekile, behlukunyezwa nini. Kuthi afune kubo uyobondla abantwana. Ungabakhubekisa abantwana. Ngoba bazawukhula bekuzondile ukuthi uzondwa ngabantwana kanti nguwelo awubondlanga. Mayibonge inkosi. Simele ngokukholwa. Mayibonge inkosi. Uthi uyakholwa. Uyabonakala nje bawukholwa. Lento awuzujajwa sithi kodwa umuntu ozokujaja ngubani? nguThixo. Sizawuphuma iziphumo. Siyaphuma nango. Siyaphuma. Iziphumo. Akajajwa sithi fesimo avele tshoni. Sivese ukuthi hey eba uvile ba hey yonakele la ndoda ke siziphuma. Siziphuma. Ayina sichomi madoda amakhulu. Bamkhozi kumele into yoba ungene phaka kuThixo ungenato. Okawuthi okanye amalungu akho engaphelelanga noba ungene ungangeni phi esumini. Mayibonge inkosi. Bazalwane sincame izinto ezithandwa ngabantu sazincama ndathi noba ndinayo le kodwa soze mina ndibe sisigqili sexhwele. Yeah. Zikhona izinto zifunwa ngabantu abantu bezililela. Athi umuntu mina ndihalela ukuba nomntwana. Adalile. Omnye athi hayi mina ndihalela into yoba okanye mina ndibe nenkomo ezininji. Tyebe. Obutyebu bufunayo bobu buzokufaka emlilweni. Ngoba kuthiwa indoda nxa isithi yena ijonga imfuyo yayo nentabalala yonke bantu baThixo uthi yena mphefumulo wami yonwaba ngoba uzodla uhluthe uthi uThixo msweli kuqonda ndini ngoba ubusuku uyahamba lo mphefumulo zizoba sezingabane izinto uzisebenzile zizoba sezingabane. Mayibonge inkosi. Bantwana bakaThixo. uThixo omhle ulungile bantwana bakaThixo. Ufuna abantu abakholwayo. Mayibonge inkosi. Asihalelanga uzobutha apha enasithabanzi. Asihalelanga uzobutha kodwa size ngenxa yokuthanda uThixo. Siyomoyika uThixo. Siyamoyika kwafuneka umuntu odlala ngoThixo. Akufuneki sichomi. Awufuneki sichomi isibhululu siyaphela nxa ukholwa. Umfazi onesibhululu uphemba ingxabano. Yebo umfazi onesibhululu njengomfazi obuthayo. Umfazi evele emacingweni. Bulisana nongabaleni. Yesho lo mfazi. Hambe vela ngamacingo. Baleni. Akukhonzwa kanjalo unesidima umfazi walenkonzo. Kuba nesidima. Alo ashu nje lo mfazi. Fika memacingweni apha. Molweni. Uyabutha, uyafika umuntu phaka kwakhe, uzenzela udaka, uyafika utheke ngeca kwakhe. Molweni mfana, uyawusebenza nini yena? Indoda ilambile pha. Ngothundu fuba sendidlile. Ewe. Kwami ngothwa ngidla busuku mina ndlela amane namaphela. Ngothu sendidlile. Ayonkani yami. Kodwa uluthando loba umfazi ayazi indoda ba funeka ihluthi. Ngexesha. Yeah. Ungathi uphaka sendivula ongcawa apha. Hey. So khangela uphekweni ekhaya. Ulambile umphekele late. Amen. We are late ngoba ubutha gqithi. Uyabutha usasogijima nxa uzophekela le ndoda. Uvelo chaka. Mayibonge uyachaka. Yeah. Ubutha kushaka. Yes, uyabutha uyachaka. Amen. Sathengwa ngegazi leqiniso, sathengwa ngegazi leqiniso, sathengwa ngegazi leqiniso, sathengwa ngegazi leqiniso, sathengwa ngegazi leqiniso.
Akhona amagazi angeloxabiso. Kukho igazi elixabiso elilithenge thina abazalwane. Kufuneka umuntu bantu athixo alulame xa ethengwe ngeligazi. Abe ngumntwana kaThixo olulamileyo. Akoyiki ukwenza into embi. Ayoyiki into embi. Ngoba unantoni? Unothixo. Amen. Uthengwe ngegazi. Mayibonge Nkosi. Bantwana bakaThixo, uthi abantu bathixo bengithi ba ndibonise kakhulu. Yeah. Ukwenza uThixo asincede. Indlu kaThixo le ingabi into yokuhlekisa. Njengoba ndibonisa ngolhlobo. Andibonisa uba ndisazi uba ukho bani otheni apha phakathi. Kodwa ndibonisa ukuthi ubani ayoyiki into embayiqaphela into engafanelekanga uba makayenze mayelana nokhona. Uyakhalinywa endlini kaThixo. Uyalulekwa endlini kaThixo. Uyafundiswa endlini kaThixo. Kuyohlwaywa endlini kaThixo ukuze abantu bangamqheli uThixo. Amoyika. Ya, athi nobuhleli, athi Nkosi yami, xa athi ngona ndithini ngobani aba ngoba bazawushiyeka betheni behlazeka. Ngoba bayasihlaza abantu bathi xa bephuma kulendlu. Ngoba lendlu yindlu ethembeke kakhulu. Abantu bayithembe kakhulu, bayazi uba yindlu enoThixo. Shudi abantu bathi ndithi noko mandenzela amazwi egameni leNkosi Yesu Kristu. Ya abantu bathixo kulendlu ya abantu bayakholwa abangekakholwa bakholwe ukuze xa sebekholiwe abantwana bakaThixo bancedakale ya uThixo ya abantu bathixo abagcine
abanike ukuhlala kakuhle ebebengekatshati abanike imitshato uThixo ngoba uThixo unalonto banika imitshato abantu lento okukholwa ayikho kwamakhehle ayikho kwamakhehle njalo mntakwethu kodwa ukukholwa nentombi ziyakholwa sikholwa apha egameni lakho Thixo ukuze nazo zizoprofeta amadoda amakhulu aphupha amaphupha awenu abone nemibono yabona lento yonke yenziwa phi ebandleni likaThixo sikhona intombi ngokumele uba angayoyiki umuntu ukuguquka abantu baThixo njengoba sisazi kulendlu abantu baThixo akube usithwa siyaphakamisa izandla siyaguquka njengelo uzoyibona ecaweni kuthiwe ngcwabele kuthiwe sicela ke abantu abafuna ukuthandaza nami abafuna ukuthandaza nami abeze ngaphambili xa beza ngaphambili kuthiwa mabaphakamisa izandla bathanda uThixo baphakamisa izandla abantu bafuna ukuthandazela baphakamisa abakholwa kwabona nto bafuna ukuthandazela athandaze umuntu aphuma ngohlapha sasa akasayikwalapha ngoba ubengakholwanga ubeyena besuke eyothandazela lokho ake ngumabaphakamisa izandla kuba sebelapha ngaphambili ayibonke inkosi futhi wona waThixo bethi mandenze lo mazwi ngiyakholwa egameni loThixo futhi isazela sami siyandingqinela ngithethe inyani njikuKristu bantu baThixo isazela sami siyandingqinela futhi andixoki andinanto ndizoyikela kuyo uba okanye into ethile iyoba ingandibamba ngoba uThixo ndiyamoyika and uThixo ndiyafuna into yoba noba ndiyahamba andixelele nxa ndironga ndingalindi wasoqala hlangana nabize ngixelelwe nguThixo ngoba ayichile into engekho right bayibonge inkosi ngoba ndiyamoyika uThixo ndihlala bonke abantu bamoyika uThixo amen uThixo angathathwa nje bayibonge inkosi oyiwe uThixo ukukholwa ukholo angezi ngoba ebona ubani hayi ndiyakholwa uba ndibona nami ubani hayi mina ndibone yazi ukho abantu abangazi noba kwathini mhlaguqukayo akazi ungaxa ukuza by one kwathini ngoba uThixo unento ayenzayo umuntu eza kuThixo unento ayenzayo and noba kukho into ayenzayo noba linyala kodwa uThixo unento ayenzayo xa ezolisusa elinyala yaveza laa nto uqala xa ezokususa tu ehlabathini athile into zakho uThixo ubone into yakini uThixo owukhona umkholo ngoba xa ngakange ubone into awuzumkholo sawumchumayela simncama uyazi la into kuthethwa ngoba yintoni yona yenzeka nxa kutheni yena umoya ngcwele yintoni funeke la nto ke ngoku uyicela uthandaza ukwathi lomzalo silukudla uyicela uthandaza ukwenza into uThixo akuchilele indlela akhonzwa ngayo mayibonge inkosi suthi bantu baThixo andinoni bantu baThixo cha ndizama nincamathele nca pha kuThixo njengoba senithe nca nincamathele bazana njengoba sithi sisemfazweni uyabona uGideon ngelixesha ayolwa abantu baThixo lento yenza into yoba uThixo makathi abaGideon hey phungula abantu baningi ngoba uyayazi into yoba ubaba ke balinga bayabe baninzi manje bawuthi bona boyisenga waba amandla bazothi boyisenga waba amandla kwanyanzela into makathethe uThixo Gideon phungula abantu waphungula kancinci waphungula kancinci ngoba ufuna ukuba alwe ngawakhe amandla akawazi bakhona amandla kaThixo ngexesha ephungula wathi uThixo bheke emfuleni uzoziphungulela uThixo nalapho uzoziphungulela umuntu anganyanisanga xa ifika emfuleni wathi aba bantu bathe baguqa ngamadolo ubaphindisa umva aba bathe baqamncele emanzini ngaba bazolungela kuye emkhosini kodwa wathi uThixo awuzuya pha kuqala ungathanga uyoba ube inhloli uqala funeka aqala abe inhloli afika jonke uba kwenzeka ntoni wafika wathi wavele waphupha umnyapha eca kwakhe waphupha umnyapha eca kwakhe wavele wabalisa liphupha lo muntu